da porphai kebra chitima por Dr. David Rongpi aphan Man Peng pen karcho pon. Dr. David Rongpi alangli no chingkime sen thekre se chepe bihek lapen arnam aphan kero kangduk kardom aning ke hang pik abangphu. Lason si Dr. David Rongpi Siliguri West Bengal India Longkedo International Open University of Theology Longpen Doctor of Ministry Angdeng Chipa Undun Sipini Zion Baptist Association Marlelangso Kardoma Hemate Church along Kithe Kiding atum lapen Women Department Anparda Youth Department atum Chingrum si Arna Mehirjume Hangsi Dr. David Rongpi aphan Man Peng pen karcho amai dengponlom. Karcho amai long kardoma hemate charge along Kithe Kiding Thek reset lapen Women Department Anparta Youth Department atum Chitong don si karcho amai mesen pen pachun polo. Sinon nilitum pini dan ZBA pen kacing vai pon alam the agenda kacing si bang ke nilitum kisut kideng pon ke Dr. David Rongpi alangli Ministry Puthak Doctor Degree alangli kis paun pon puthak alangli fan amana peng pen nilitum kideng pon asai klem pon no. Lapen adun tu nilitum labangso Zion Baptist Association ningkan inkoira for Silver Jubilee ke pamanji angdeng nangte bok bom lo si jasmet pet pini nilitum labangso sai ko son si ke pachun ponjima thike ladak tangka poisa pendang lok souvenir committee ke seng ponangji la ka do ga be puthak nilitum chingwai pon lo si non ka chingwai ju chelang non souvenir committee ke deng la pen ke sengji labangso puthak si nilitum klempon bom lo la si la tang det lo puluti nilitum project da ke deng ponji do nilitum labangso song ke paching thur ji phan ku PPSI ma ke deng ponji la ka do be pini nilitum chingwai patte ponpo athike nilitum along women department do pen youth department do la pen general la song thom atum chingwai ponsi la ka do be project so pen silver jubilee la pen te la ka do be doctorate degree ki pa un alang li phan amana peng pen ki deng la bang so sai pachun ponji pan si pini mai ji pa po kaprek media mantum komri bang po choro part pik long tam han pinin ni tum dak ZBA Zion Baptist Association aso sai hem along tum dak chingwai pa do pon pen nili Doctor of Ministry aso pa on aso asai nang deng pon ni phan asi ningang sam pen lang tum la litum dak ZBA kontung bang do pen maim phudo pen kaprek department do youth department do women department do lang tum chingrum pet pen li phan ningkang sam pen aso ning arong chipi belitum ZBA tai not doctorate nang plang do lo busi aso arnam han ado ha cho hang arnam ai remain na dom pills bin dak ni dak ka jablo asi labang ke doctorate ki pa on la ke lage kicheng la claim ning je kam asi do piglang claiming do pelang asi no uwi ke mitum ta ason kachali tum do pelang tum pa on do son te me pikji ni ta ram lom ji ansin ni hen pen se than pajin pon chatla